Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Ютазь шкасто кавто видэнь глаголтнэ вейке формасо невтить: апак прядо тевдеема, валгсь састо, ярсась апак капша, прядозь тевдеема, чизэ валгсь, уш ярсась. Вейке видэнь апак прядо тевдеемань глаголтнэ кшно, не, се, че ды лия суффикстнэнь марто: сакшнось, чийнесь, лексесь, манчесь. Вейке видэнь прядозь тевдеемань глаголтнэ эм, зев, кад, гад ды лия суффикстнэнь марто: чувтомсь, моразевсь, таймазкадсь. Ярсамс, валгомс кавто видэнь глаголтнэ. Вейкень числасо: ярсынь, ярсыть, ярсась, валгинь, валгить, валгсь. Ламонь числасо: ярсынек, ярсыде, ярсасть, валгинек, валгиде, валгсть. Велень алце ульцяванть апак капша валгсь стада. Доронин. Валгсь, смустезэ. Мольсь мезеяк верце таркасто алов. Те валрисьмесэнть валгомс кавто видэнь глаголось невти ютазь шкань апак прядо тевдеема. Валгсь. Туманов ды лиятне валгсть брудентень ды тусть кувалманзо. Лукьянов. Валгсь. Смустезэ мольсть кияк эрявикс таркас. Те валрисьмесэнть валгомс кавто видэнь глаголось невти ютазь шкань прядозь тевдеема. Валгсь. Сакшномс, чийнемс апак прядо вейке видэнь глаголтнэ. Вейкень числасо: сакшнынь, сакшныть, сакшнось, чийнинь, чийнить, чийнесь. Ламонь числасо: сакшнынек, сакшныде, сакшность, чийнинек, чийниде, чийнесть. Омбоце чинть валске Прохор Петрович эзь стяво истя рана, кода стякшнось икеле. Зорянь човор. Лукьянов. Стякшнось, смустезэ, сыргоземс шкастонзо. Те валрисьмесэнть стякшномс вейке видэнь апак прядо тевдеемань глаголось ашти ютазь шкань формасо. Стякшнось. Серьгедемс, моразевемс прядозь тевдеемань вейке видэнь глаголтнэ. Вейкень числасо: серьгединь, серьгедить, серьгедсь, моразевинь, моразевить, моразевсь. Ламонь числасо: серьгединек, серьгедиде, серьгедсть, моразевинек, моразевиде, моразевсть. Велесэнть ульця куншкава молиця кистэнть кавто ёнов эрьва кардайс ашо ловонть ланга таргавсть рауждояк раужо яннэть. Таргавсть, смустезэ, венстевемс вейке таркасто омбоцес. Те валрисьмесэнть таргавомс вейке видэнь глаголось ашти ютазь шкань прядозь тевдеемань формасо. Таргавсть. Вастомазонок.